close. Okay. Ay, change ka na dali, change ka na para makaswimming ka na dali. Change na. Ay, I'm being subside. Bis na. Ikaw, baka malalim na yung kids, ha? Ikaw, measure, ha? Ikaw, measure, okay? Tawa na. Bawo lang. Teka, come here. Dali, bibigyan ka ta. Wait. Tumisit siya. Tumisit. Kaya mo. Lubog. Lululo kay tubig niya. Kasi pat. Natawa ka. Kasi. Hi. Hi ka daw. Hi. Awak. No, anak. Hi. Kamu. Hey. Jay. What hi? Jay. Jay. Hi, Daddy. Hi. Ang ganda ng clouds, oh.
Hi guys! Daddy! Sikap! Sikap! Ay, kasi, lagay kasi! Oh, wala ba? Punta rito, punta tayo. Ay, pag-walking. Hi guys! Swimming! Hi guys! This is my brother. Swimming ka ganon. Ayaw ko. Sige, mag-swimming ka. Ngayon, ano kayo lang tubig? Mag-swimming ka nga. Ha? Tasi! Tasi! Tawag ito, tawag ito. Tasi! Hi! Nabeya. Hi Jacob. Happy ka ba? Sean, happy ka ba Sean? Happy? Chenen. Tita Sham. Linaw nung camera. At ayun po ang mama. Meron po kami dito tatlong sangre. Ito po yung tatlong sangre namin. Apat sa ulan na isa. Hi kayo. Ito yung aming tiga-cook. Mahal per hour nito. Hi, Pogi. Lolo Ed! Malinaw ito pa, tignan mo. Waterproof ba? Opo. GoPro 12. Woo! Baba pala doon. Kasi ay na tita, hi tita. I-upload tayo sa YouTube ni Tito Pijong. Wow, vacation 2024. Abot mo ba? Help me. Oh. Kayo lang hingi ng tulong pero matindi.
help me pero masaya. Ah. Help me. Help me. Help me. Kasi. Kabon. Sabi niya susunod daw siya. Mamaya yun. Gabi, laging pwede yun. Ay, sige, isang araw daw kasi nakadalawang araw na daw absent. Hindi, tsaka may motor kasi si Rom. Oo, kaya dito naka-duty. Sa... Si Rom sa Bustos. Ito yung Bustos. Kaya nung nag-swimming kami nung nakaraan, dito na siya nagdaan, dire-diretso. Papuntang Kulyanin. Kulyanin dito lang meron. Kaya mo yan! Kaya mo yan! Hey, music video. Slowly, slowly. Okay? Slowly lang, ha? Okay? Buo pa ba yaw? Buo pa. Buo pa. Ha? Hindi, ano naman to eh, na waterproof. 33 meters. Kahit wala siyang lalagyan. Shout out! Go! Alok na yun yan. Ano ba yun? Wala. Ito wala yun sa ating melody, oh. Go, go, go. Oh. Okay, langoy. Backside. Higa ka, higa, higa. Higa. Yan, oh, pas. No, don't think I'm after this. Look, I'm gonna go underneath. Look, look. Now your turn, Daddy. I'm gonna... Okay. Nagsayad. Nagsayad. Nako, ayan, nako. Daddy, come here. It's my turn. Daddy, come here. It's my turn. Okay.
Again? Pag malapit. Lubog tayo, lubog. Hi guys. 1, 2. Mababaw ba? Magreklamo ka. Sinabi. Ouch! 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 Basa mo daw, basa. Jace, what's this? Jason, sisiw si Daddy. Jace. Hindi yan, ere, sisiw. What's this? Uy! Patay ka kulay pula tayo, mapapatay ka tumamuti. Sisiw. Pinapalabas. Jace, hold it. Ay, punta kay mami. Dali, mami. Bring outside. Dali. Bring out. Mami, bring out. Mami, kay mami. Only to hold the sisiw. Okay. No, hold the tabo. Play with your tabo. Hi, Kobe. Floating, guys. Floating ba yan? Ano lang ba mag-swimming ilalim? Ha?